Guys, may panglaukoy na tayo guys. Lagyan natin ang... Yung hilaw lang. Ay, usap. Parang stress ang mukha mo, busa. Okay lang yan. Gwapo pa rin. Guwapo pa rin. Wala pa rin kupas. Sana all. Wala kupas. Ito na guys. Ang rami-rami na guys. Okay. Yan. Yan guys. Guys, may kalabati na tayo guys. Tirahin na naman natin ito. Yan. Para lauwi. Tanglad. Lemongrass. Lemongrass. Ito guys.